Kuria ni Tuhata, na dibagas joro ni Tuhanon, dohot nama dohoti permingguon, diganop ing anak tabi, marihiti-hiti live streaming. Selamat hari Minggu madihita. Adorang so tapuka perminggota, jumolo mahita martangyang nahohom. Tapuji matuhata, marhide-hide, saya buka di nomor 125, membuka saya satu dulu. Mari mahita. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia na tumupalangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi matakku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patu sian jorgong. Say do pakon maau, jala asima roham diau, ay punjung jalan na dangol doahu. Hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku. Ale debataku, marhaposan tu hodo au, sayunang paila au. Haleluya. Martangyang mahita. Ale amanami na di banua gijang, para si roha na sumurung di sidwe jolma, dang diolani ho anakmu na sasaday, di leon hodo ibana humokop pami, mamorsan dosa nami sahat tuhaw na pinarsilangi. Sa ipatugo marohan nami, asa unang ganggu rohan nami makaporsayay hasesaan di dosa nami. Asa unang madili hami, ala ni dosa nami. Alay asa pos tuturo hanami di asin ni roham na gudangi,
Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak kaholongan ni rohami. Amen. Mari dihita. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo saat rudi patik pasapuluhon. Patik parjolo. Audo Jehovah debatam ninna debatata, dan jadi marakup au bahenonmu debatam. Patik paduahon. Dan jadi ganommu, jala dan jadi sumanommu manang ahad, na di banua gijang, dohot na di banua tongaon. Rudinasa di bagasan aik na di toro ni tano, yang go tunggabe si sobbaon, manang si oloan. Patik patuluhon. Dang jadi dohonon guarni debata, yang go soture dalan na, ay hona uhumna dosugot akka namarsineang di guarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaunomari maulahamu nasa siulaummu. Alai anggo ari papituhoni ari paradeanan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi. Manang naposom boru-boru. Rodi pinahammu. Rudi isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ay dinaunomari do ditopa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jehovah ari paradianan nai jala diperbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangapomu do na torasmu, asa martua ho jala leleng mangulu di tano, na nilehon ni Jehovah di batam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu. Patik papituhon, unak ko mangalaku. Patik pawaluhon, unak ko manako. Patik pasiyahon, unang ho olo makatidakon hata na sotutu maralohon donganmu jolma. Patik pasapuluhon. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu. Dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona buru-buru. Manang lobuna, manang hodana.
manang dia pe ugasan ni dongammu. Beha padok ni debata taringot tupatik na sapului, odo. Ahu do Jehovah debatam ninna debatata, pargogo na sohatu dosan jala perimas, siluluhon dosa ni ama-ama tu pinoparna, rodi sudut patuluhon, rodi sudut paupaton, pinoparni akan nasugoroha di au. Alai asidoro hakku di akan namar ribu-ribu, akan namar holong ni roha di au. Naso mangalawosi patiki. Atong rap mangidugugo mahita siat Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Maradehita. Tatopoti madosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan para si roha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadia ummi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jot-jot huarsahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata. Dohot pambahenan nami naroai. Dang huhahulongi hami ho soyan nasa rohanami. Dohot nasa ate-ate nami. Dohot nasa tondi nami. Dohot nasa gogo nami. Nang dongan nami. Dang duson diri nami hubahen hami. Dibaheni tamado rimasammu, jala uhumammu hami tuhamatean sa liling nililing nai. Alay na mapurus mahami nuaing tuasin ni roham na gudangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesan ni dosa nami sa luhut na. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni rohami. Si Pangulo hami, dohot ala ni goarmu na badiai. Ali Tuhan, asima roham di hami na dangolon. Amen.
baga-baga ni debata dihasesaan ni dosata. Songonondo hata ni Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Sai mulak mahotuau ayaw do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Maredita. Jesus Maria dia bunga sonang awon tunda merohaki tu Jesus Maria dia oh Jesus Maria dia Jesus Maria dia bunga sonang doa tu Jesus Epistel di Bingguta Sadarion, tersurat di buku Sada Korintus Bindu Sada, mamuka mesian ayat 10 satro di ayat 25. Tajahama margati soreng. Ai ha oto ondo hata nataringot tu silangi, di rohani akan nalaho mago, alai hagugoon ni debatadoi dihita nadapotan haluaun. Di dia ma nabisuki, di dia ma siboto surati, di dia ma persinabul di tanoon, dagabe ha otoon habisuhon ni portibion di bahen debata. Ay na mangido tadda do anggo halak Jahudi, jala mga luluhi habisuhod do yanggo halak gorik. Alay dia kana terjowi nang Jahudi nang gori gabe hagugoon ni debata dohot habisuhon ni debata do Kristusi. Ido sahatna mertua mana tumangihon hata ni debata jala naupeopsa. Amin. Mari kita. Sing
Ta tidak koma hapor seotai songon na hinatidak kon ni dongatta sa hapor seao di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea ido ama pargugu na suhatu dosan na tumapalangi dotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria nagabigabian siya di perbadia. Andorang suhabuhan hidup tuhata na tumarong na bitni ipanghuman ni silatus na matay tarpajal do ibana di hau pinarsilap na tuwa tuban wa toro dong ditano na mulak magulo di ari patuluhon na manay kusurgo lau hundul siyang di bata Jawa na manay pargugo na suatu lusan isi may manang mulak au porsia ditoni badia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho di hasusani dosa doho di hatai na mando mulak mangulusu daging halak na umate doho di hanguluan na sorasuda amin.
tabegema titing di huriata di bagasan mingguan.
Tapuji batu hatta marhide siya bukwede nomor 750 Laos tapapunguma peleatan na perjolo. Jesus, patuhas hatamu.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Di hamuna manami nanami dihita na marpungu di garejaon suang songoni na pahihut-ihut parmingguanon marhite live streaming. Parjolo mahu pasahat tami horas marihita saluhuna. Hatani debata nagabe turpuk jamita di parminggota imana tersurat di buku Pesalmen bidu 10 sia. Mamukamay sian ayat 8 sahatrodi tu ayat 15. Sonoma didok disi. Sundinggado patik ni Jahoba tau si pasabam roha. Si tongdo panidangion ni Jahoba di pabisuk do natubuk marroha. Tigordo patik ni Jahoba akasi palas roha. Pitado patik ni Jahoba si patiur di patiur do parnidaan. Pitani parsobaon tu Jahoba do nahot totong hasitonga do aka uhum ni Jahoba tigordo sudena. Umarga do akai sian mas dohot sian sere palaki nagudang situtu. Tumonggi do akai sian situak niloba dohot tanggule. Naposompe dapotan si paingo do hinorhon ni gudang do upani na mangaraduti akai. Tungise mau boto akka haliluon, sese sama dohot dosa akka nasohu boto. Palua mahuhut na posom sianaka hagijangon ni roha. Asa unang ahu dirajai, disipe asa lias jalabot torau sian pangalausion nagudangi. Ope sai lomo maroham diakahatani pamangaki dohot dipakatayon ni rohaki tujulu ni bohim ale Jahoba partano batuaku dohot siluluhon ahu. Disido saha ni turpuki. Nagabe topik di mingguta didok sundenggando patik ni Jahoba. Firman Tuhan itu sempurna. Molo didok sundenggando patik ni Jahoba manang firman Tuhan itu sempurna. Di dia do kesempurnaan na. Di dia do hinadenggan ni hatai manang patik ni Jahoba. Molo tapayutigut na king sian turpukon adong manang piga-piga na pinatuduhon ni parpesalmenon taringot tu hinadenggan ni patik, hinadenggan ni hata ni debata manang bawa firman Tuhan itu sempurna. Na parjolo na boy taida disi ima disipat ni hata ni debata di pangalaho ni hata ni debata. Ia sifat hata ni debata didok sitong benar tigor dang songon uhum na pinamasani portibion dang songon uhum na pinatupa ni jolma sudi akka uhum na pinatupa ni jolma
Boy doi di pahobar-hobar tulomo ni rohana. Uhum na pinatupan ni jolma boy doi diarahkan tuhagiot manang tulomo lomo ni rohana. Manang tu kepentingan alai molo sifat ni hata ni debata tigordoi jala sitong dang boy tapatongo-tongo ni tulomo ni rohata. Aidang masa di hata ni debata di amandemen. Molo katuran ni jolmon boy do berubah. Asing nuaing boy do marasing tu marsugut. Tetapi firman Tuhan itu adalah firman yang benar-benar sempurna. Jala bersifat tigor jala sitong. Napaduahon di hamunak kadongan taida di bagasan dihinadenggan ni hata ni debata ima dinilai. Bolo didok di bagasan turpukon ia patik manang hata ni debata. Umarga doi sian mas do sian sere palaki. Di ayat 10 sada. Ia hata ni debata umarga sian argani mas. Dohosian argani sere. Taboto doate. Bolo didok mas adalah barang yang sudah di dalam dohonon naung argas itu tudui. Saoti do arga. Jala biasa do sai mas do ukuran harga tuaka barang-barang yang lain. Bolo naik mas baboy do gabe naik, akar gani situ horon. Molo turun, baboy do turun. Iro. Jadi boy do honota, mas on matcay arka. Alay dinilai ni hata ni debata didok di bagasan turpukon, umarga do hata ni debata, sian mas. Buasa. Molo mas boy do tanilay. Sedia sakaram. Kani donuai. Sedia ibana sakilo. Bodo petong diukur nilai. Taringot tu mas. Alai molo didokon hatani debata umarga siani berarti tidak ada lagi ukuran nilai. Alani dong hatani debata yang dikatakan bahwa firman Tuhan itu sempurna adalah nilainya tidak bisa kita ukur nilainya. Dang boy molo gudang pe masta do hepengta dang boy tu horota. Kita tidak bisa mengukur firman Tuhan. Las boha pe tabah ini. Molo suku kamu sedia margani hatani debata dang boy kita memberikan nilai tentang firman Tuhan. Bolo di gobaron parpesal menon umarga sian mas molo mason dangi saya dijaga-jaga do tongi jala maso boy mabenuli pamerengan ni halak maradopok kita bolo tapakke berarti lo bisa ngoni matong manfaat ni hata ni debata di ngolu ni colma. Apabila kita benar-benar hidup di dalam firman Tuhan yang sempurna dang tarasam nilai ta dia dupan ni debata. Ido benda dang tarasa pita nang hata ni debata. Jala didok muse di bagasan turpukon ia hata ni debata tumonggi do sian situak niloba dohok tanggule. Molo ukuran kadar manis na jelas nei sai tu madu duate situak niloba dang gula ukuran taringot tu manis. Ido sai tu situak niloba do. Nomor 8 tadi berarti kadar manis yang paling tinggi
ima madu. Dang adong be digijang ni jupak kita di Portibio. Apa di dokon hatani debata tu monggi siani. Perang binoto beate. Hiado pe di dehamu kadar manis lubi siat tonggini madu. Ahama guarna. Na jelas nei gula itoru na dope. Adong dok keju dia mentega hiradau ngate. Hiraga. Situa ni lubon nama na tumibo. Ido ben naga bejot dipakai ukuran manis ima madu. Bolo ukuran ni pahit, na pahit ahado te biasa dido. Pugu. Ido ben na sejot didok pahit ma pugu ni bayonin na. Ido. Ngapai bulung ni botik. Upai do pugu. Jadi mengukur kadar pahit saya tahasomal hodoi tu pogu. Aido benda jok tabe gei hatani. Holan huli pei ba di dok pai ma pugu ni bayonin na. Hola solo iba mamakuling iba na. Pai ma pugu ni bayonin na. Adang binoto be menilai bolong nga songoni. Alai kan bolo di dokko di bagasan turpukon dangi taringoti nian taringot tu napahit. Alai bolo tadok mengukur kadar pahit adalah pogu. Adong dope upai siani. Kira suadong be molo adong aha guarna. Dang dapot tite molo dapoti. Alai dos majoro hatta tajalo majolo idu kadar nasaita somal tapake. Umanis sian madu. Nomor 8 ima taringot tu nilai bahwa kadar firman Tuhan itu jauh melebihi yang ada di bumi ini. Dan terpatudo sita hina arga ni hata ni debata hina uli ni hata ni debata tuakana adong di Portibion. Molo adong pihak kana arga na di Portibion na dihitai dang boy ibenot tamangasam taringot tu hina arga ni hatani debata. Ayo marga do hatani debata sian mas jala tumonggi do hatani debata sian situa ni luba. Napatuluhon nanaing dohonon na di bagasan turpukon hinadenggan ni patik ni debata didok pakorhon na. Ikomar adong do pakorhon na. Jeunang se tinangihon ape dang adong pakorhon na. Jeunang se nijahan ape dang adong pakorhon na. Ahado pakorhon ni hata ni debata bahwa firman itu yang sempurna. Didok di bagasan turpukon ia patik manang hata ni Jakoba boy doi nagabe pasabam roha menyegarkan jiwa. Pasabam roha menyegarkan jiwa. Jadi halak na tumangihon hata ni debata halak na majahai hata ni debata ikod do marpakorhoni di ngoluna gabe boy si pasabam rohana gabe boy na menyegarkan jiwana baunang gabe dijahai hata ni debata gabe tabasi teresi mana alai daungra lam tajahai dang adong disi lau mabuak kita gabe tuarsak. Tetapi firman Tuhan yang sempurna itu akan membawa berdampak kepada kita untuk menyegarkan jiwa. Menyegarkan jiwa bagaikan orang na di bagasan na mauas jala minum aik. Songonido pakilalaan hinasobu ni halak molo radi tumangihon jala maparsaulihon hata ni debata. Tuduson halak naung mauas dia minum air maka
dia akan merasa segar. Jalai konido si auhonotta di bagasan ngulutto. Alanido molorope hita tu garijaon, mulat sa garijaon, molo so segardo jiwa, barang nabi noto be. Agepe male, agepe modok-odok, kalau kita sudah mendengar firman Tuhan, ikut segar dotto, ikut segar. Jiwa kita terasa segar karena kita telah mendengar firman Tuhan. Ahadop puse pakorhonna, didok di bagasan turpukon, pabisukon natubok marroha, memberi hikmat. Jadi, gudang do halak na malo alay dang bisuk. Ko satuju do ita disi. Alay halak na bisuk ngotomatis si malo. Jadi halak na setotong makasih holi tumangihon majahay hatani debata laus makahongulungonon na marhite hatani debata na jinalonay gabe ido mangalehon bisuk memberikan hikmah. Jadi dang holam malobe kita, tetapi kita menjadi orang yang bijaksana, gabi halak na marbisuk. Na mangikut dampak dari firman Tuhan itu, mabahelas roha. Bolo didoko di hati Indonesia, menyejukkan hati. Las roha teh. Jadi, molo solas do rohani halak, marsaur doho debata menerima firman Tuhan yang sempurna ikodo gabe periksa hono majoloi tu ahli kesehatan. Alaniaha ala di bagasan hatani debata terkandung dodisi pangapulion aka penguatan dohot aka baga-baga pangajarion dohot aka lana asing. Alanido halak nau mabigi hatani debata, dia harus menerima hati yang sejuk. Idobena se rohuria mangapuli. Idobena se rohuria laho madulo kana marsahit supaya hatinya terasa sejuk. Jadi bolonunga di bagasan las roha dauma persahiton. Edo gawi jupang ma posni roha di pardalanan ningulutong. Namangihu musa didokon patiurhon parnidaan membuat mata bercahaya. Ima pakorhoniatan ide bata. Ai molo so torang be manang so bercahaya be mata. Songodi na matehe. Namar sahih duete. Alanido bolo adong isop akta medis, molo adong pasien na setong do di pareso matane. Nang pesiubeon na nakacitan, alay koni center do matana. Sude do medis songoni. Iyo. Asamura pekambu, tong do di pareso mata. Nang minuto manang nabuhay. Alania hadui. Ala memang bolo dibereng matai masih bercahaya, sehat doon. Kanido nuai. Alai molo suadong be matai bercahaya dibereng, satu kenari namon. Olo nama sunguni. Jadi boido bahwa cahaya mata itu manggobarhon kiada ningoluta. Apakah kita sehat? Apakah kita sakit? Ido. Ay molonung nga rabon parnidaan. Buhama pakilalaan. Sepertinya hidup ini hampa. Kanido. Bolonung nga rabon parnidaan. Apalagi akka nang matua. Tabarabo parnidaan. Seakan-akan hidupnya lambuhana maaw. Songo dia namawan no bolo sobobi kuida. Dang bobi aw marnida. Jadi didok di bagasan turpukon
laho patiurhon parnidaan. Macai do, ikot tiur do parnidaata. Molodang tiur parnidaata, olo mahita marsiroboman. Apalagi na marbao. Olo do marsiroboman. Alani rikot do ikot tiur parnidaani. Molonunga tiur parnidaan boy maberengom macai daw. Aha mana masa disi. Boy maberengon keindahan nadong di Portibio. Totu bolo tiurdo parnidaan, boy maberengon nong ro Tuhani manopot hita. Kanido noe. Alani boy do rabos si malolong taon, molo magudak kuhita mangadupi paru kilong. Boy do gabe rabon pamerengat ta alani si taonon paru kilon na sa itotong pasika pasoring ta adupi. Dang alani na sega taringot tu sarap matay daw. Alay boy do rabbo pardidaan alani akka pergumulan hidup. Alani si taononi, alani paru kiloni. Alani do benadidokon halak na manangikon na tani debata. Halak na mempersaulikon na tani debata. Natukdoi laho patiurkon parnidaan nibana. Laho mananggali harabonos siya nibana. Asa di bereng ibana kagogon ni debata. Asa tung dida ibana taringot tu akapabahenan ni debata. Asa di bereng ibana dongan na jonot tibana. Jiunang pola songon na curiga mu. Molola tu dokter. Nang pesibiota cit dipareksa si malolongi. Nang pola curiga mu disi. Aido nom marga. Naparpudi ma akamanga kenangate. Naparpudi akado manfaat ni hatani debata. Nadidok firman Tuhan itu adalah sempurna. Mangarajai diri. Bolo didok dia isapulopat. Palua ma huhut na posom. Sianak kahagi jangon ni roha. Asauna ngahu dirajai. Jadi dampak firman Tuhan yang kita dengar, yang kita baca, ima kemampuan lahu mengarajai diri, menguasai diri kita. Ai diajari hatani debatado kita asaboy kita mengarajai dirita. Alaniaha. Molo didok parpesal menon, palua ma naposom sianak kahagi jangon ni roha. Alhagi jangon ni rohai akan berdampak tuak kepangulaon na sudenggan. Molojuk panggijang ni roha di sada-sada halak, dia akan berbuat dengan sesuka hatinya. Lomo-lomo ni rohana. Alai halak na tumangikon hatani debata, dia akan menjauhkan hal itu. Nang pesahalak raja si Daud dipangidohon ibana do tuadopan ni debata asa unang nian ibana madabu tukijang ni roha asa unang dipangasahon guguna huasona jabatan na adong dibanay melakukan segala tindakan na marharoroan sian hadirion na sa diri. Jadi rikot do di bagasan ngolu niakka nang tumangikon hatani debata asa anggiat mampu menguasai dirinya sendiri jala idok nanidokna bahwa firman Tuhan itu sempurna di tonga-tonga ni ngulut taon sudenggado hatani debata alai bolo hatani jolma kebenarannya itu masih perlu diteliti sadia kadar kebenaran nih. Alai bolo hatani debata kemua kadongan bahwa firman Tuhan adalah sempurna untuk membentuk dan mengarahkan hidup orang percaya untuk menjadi penerima hidup yang kekal daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Amin. Martang yang mahita. Debata manami na marhabang sa di Banua Gijang mulia tema Tuhan.
Ala di paluaso kami tumangihon hatam di parminggon nami. Sundeng gado patik ni Jehovah. Firman Tuhan itu sempurna. Natuk Tuhan laho mangarajai hadirio do ngulu nami. Uhud mangalehon pos ni roka. Molo tunggu dang huadopi kami akka hamaulo di ngulu namion. Marhitehon hatami gabi margugu kami. Gabe tiur parnidaan nami. Gabe tahu kami Tuhan mangarajai diri nami. Gabe setotong mahami. Gabe lomoni roham. Muliate rohan nami di hoale Tuhan. Ala naung takas kami marparsaura dohoto. Dinamulak pe kami. Tumopo takka bagas nami dinung sipul parminggon nami. Totong mapataruh kami di bagasan hakipason. Dohot las niroha nasiakoy. Asa pabor hatomu mahami Tuhan tuak karimar sugot. Madapoton akka ulon nami. Jala dong anamu hami di sudi akka ulon nami. Asa tung marhai pason. Jala marhatawuk kami Tuhan. Mangulahon akka ulaw ni. Debata Jehovah. Nangakaruas ni Kuriam. Na di bagasan akka parsahiton. Homa Tuhan na madaw ni nasida. Na di bagasan akka arsak. Homa Tuhan na marguguyhon nasida. Molotung di bagasan akka pardalanion. Ramoti nasida Tuhan. Lehon madi hami saluhu na nang ruas ni Kuriami. Hahipaso do las ni roha nasiakoy. Asamar las ni roha mi Tuhan. Tuminggu naroon. Makalason di naung 50 tahun. Huriam hakabipe sutoyo marbarita nauli di tonga-tonga ni Hurion. Tuhan debatama nami, pagonggoponon nami Tuhan akayanakon nami, nanaing mangadupi ujian dia kare marsugot. Homa Tuhan na mangalihon gugo di nasida, mangalehon hagipason, mangalehon roha natiur, dinalaho mangalusi akasukusukun, nasaha tu nasida. Jala tugu-tugumu akayanakon nami asaboy Tuhan. Udutan nasida mangalului akan pinarsitana. Diakka parsikolaan nabi. Jala pos dorohanami. Saha tutangamu mah. Daging dohot to dinami. Jalo matangiang ilik-ilik na usoboh kami. Holan mga sahon guarnyanakmu. Tuhan Yesus Kristus. Martangiak kami Tuhan. Amin. Tapasaha ma peliata tu debata 2A dohot ucapan syukur bulanon barhite namarede hita sian buku de nomor 20 lalu. Dari Jehovah si pada menjelma.
Tangia koma pele atamar tangiang mahita. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut si deon-dehon na dinggan dot na solibasa na mauliutus. Upasat hami masyan na nilihon mi tu hami pelean nami tu ko. Say jalo may gabi uap na hutjus di jolom. Paso-paso may jela ramoti. Asa ko para siya kami peleanon. Pati bulkon harajaon mo di tonga-tonga ni kuriam dohot di portibion. Buhay marohanami maritehite to dim. Asalam utadahami gudang ni silihon-lihon mi tu kami. Asalam girgir kami madok maulihate tu ho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehapi Tondero di pamraku Hosano hodogoti Rani salut hartaku Upasahan Aliaman amin ari Banua Gijang, say pinarbadia maguharmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di Banua Tungaon, sungon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siap hari. Say sama dosa nami, sungon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unang kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamwa manamina nami dihita namar pungu di bagas garijon. Suang soni nambah hutihut par mingguanon. Maritehon live streaming manang di dia pihamu di tikion. Sian hami salukutna nama kubasi di par minggota di bagasar partikianon. Upasat tami ma mauliate ma di par saurata. Saya di leo tuhata makalas ni roha dihita di par dalaran nguluton. Alani hata parpudi upasat tami. Horas marita saluhuna. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus?
Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu. Aku lihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Selidiki aku, lihat hatiku, apakah ku sungguh mengasihimu, Yesus, Kau yang Maha Tahu dan menilai hidupku. Tak ada yang tersembunyi bagimu. Aku lihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia. Aku lihat kebaikan-Mu yang tak pernah habis di hidupku. Ku berjuang sampai akhirnya Kau dapati aku tetap setia.